Eh, Amazon amafishale, ufisa ukuthi kuwe tatwedi wena oganayo kulembela sondo. Ufisa ukuthi ngithi kuwe siyabonga rela ngamandla halala. Sikubonga lomdawala weinsuku. Kuyithongo la kunyande ezulu siyakubonga hela. Ake siphinde sithi ngumne wenu, ngabe umne wenu omkhulu, ngabe ngumne wenu omncane kunawe. Kodwa engifisa ukukweluleka ngakho, noma umphake ngifisa ukupha wona ilo. lokho ebesikwenza singabane wena naloyo umgana naye uyayenza ukuthi nini kuphi kanjani kodwa uyayenza noma ngabe ikuphuto ngasi ukucabanga la uya khona la uyange ophakamisa amatshi ngoba efezela abalumu futhi la uya khona uyange ubamba amasho ngomsila ngoba yakahlela hamba dadu tiyokhan ukuhle kuwe mntana wethu ukuhle kuwe mntaka babha halala amen